men, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, anyat imayam dito barangay hol paray. Ni apros ka pa'y nga apros dita kalbo nga ulom. Kidawag nga implementaryo ti ordinansa paray. Ama ikulong amin amanaw. No ado ti mula. Tapirjan damo dagiti mula. Ay, sige. Mapat ganday takid daw mo paray. No nagtudon kat adon ti mula. Ay, maipagod ti kalding. Maikulong ti manok. Tapno saan da nga agpirdi. Oh, Ado kami nga mina nakamula yung purok sex. Nga madadagiti bang-bang abulos. Kaldeng, ken manok da. sige ta, mangangayak iti meeting. Masapul ama ipagod da kita akalding ken maikulong da iti manok. Sinalbag, kinaraid mo't ti manukan dagiti agtubtubo manin amula ta apichay, kanda dumapay amula ta. Hay, awanon! Inton kwan inapanak na kita amanaw. Kasano ko mga apanam ako nam? Dahil tangarod kay. Kasano nga ta? Inton kwan pinalsiitak ida. Uray matirwan da. At damat nga min ordinansa ti barangay. Ama ipagod ken maikulong dagiti dingwen no kastoy nga adda mulmula. Impalagip ko daytan kan ni parenteng. Di da pa yamot amaw nga implementar ti ordinansa pinutar da. Wen nga ruda. No awan ti mula akas kuma iti kalgaw. Mabalain ti agibulaws. Ngam no kastuyan, masapul ama ipagod amin adingwen a makapirday. Ay, kaibaga kadagiti tanon, ta iwaragawag yaw nga adda maangay a meeting ti barangay. Unang kang, itamad lang. Masapol nga agipagod ken agikulong tayo kadagiti dingwen. Dadaulen da ti mulmula. Kano nga iti meeting, Angkal? Ay, no malaman na. Narigat no, inton bigat pa'y laag. Una, tapno maitarimaan dan dagiti kulungan dagiti manok da. Awagam nga ron idan. Ta ingkay bagaan dagiti tattao ta makimiting da. Tidagas na, no saan da manen nga umay, no maibaga nga da meeting. Angam no ibagayo nga iting wenno ayuda. Agdidin no ronda na nga agpila. Ay salbag. Imbag da nasabat ka, kwaraw. Yabay ka di tata. Anya ti pagimbagan na ta nagsabat ta. Ibagam kanya Uncle Mau nga awan serbe ti pinutaryo nga ordinansa. Ama ipagod dagiti dingwen no ado ti mulmula. At damangay a meeting inton malam. Umay kayo makimiting, taday ta ti pagmimitingan. Sa kayo lagpamiting ita. Takinaray kay dagiti manok ti karuban dagiti mula me. Binagan nyo kumaad dagiti karubayaw. Tapno ingkulong wano yung pagod da dagiti manok da. Ibagayo ka dagiti tattao nga ipagod da. Manaktak kayo pa lang. Numapan kami pa dita barangay hall. Nagado at trabaho. Ay dita ka manlagay. Manaktak ka no ti meeting. Ang da ayuda. Makaununada makipila. Makiapa da pa inumaunanda iti pila. Oh, apay anak kami suot ka, kwarog. Adda ka di kinaapam di tadalan. Kasanaw, idimbagak nga da meeting. Madlawasan nga interesado dagiti tawa makimiting antay. Taktak ka now. May samat na dyan, tataba daw. Idi na palabas nga adda ayuda. Kaunaan day jay apari badong. Ang no meeting saan nga agpakita dito'y barangay hall. Kanwad da eating kunayo antay. Umuna nga agawat iti makan. Saan lang nga may sa plato ti awatan na makan. Ay, wun nga rod Ay, ibagak mankit di kan ni Enteng nga agpakan kalpasan ti meeting. Tapno agbabawi dagiti saan nga umay makimiting. Mayat day tantay. Pakanin dagiti makimiting. Tapno agbabawi dagiti saan nga imay. Anyati ko nam kapitan. Agpakan ka inton malpas ti meeting. Ay uwen, ngem diyo sasawan nga agpakanak tapno agbabawi dagiti saan nga umay makimiting. Anya nga iti ipakan mo. Dakkelin ti may sababoy ni Banang. Adapay kalding ko dakkel. Partyan tayo na. Ay kitaan tayo manuan niya ti resulta dahi nga aramidin niya, kapitan. Kapanunutan ni Banang dayta kagawan.
imanugot ta nalipatan nyo akasangay ko ita. Ah, ay, anya ka ditipit sa itaaya, kapitan. Na, Ayun ngagpaisaw. Kasangay mo ita, kapitan. ay no saan ko akasangay? Ay, apay paparti ki din ni Banang tibaboy na. Ay, sa bagay sumutlagayam nga ado ti ginatang ni Mariba ng arikadaw. Adapay nakita kadakkel a karton na ginatang na naggapo ijay ilay, idi kalmad. Inta ka di mo't makimiting inton malamba daw. Taktak lang day ta meeting. Intaki di jay bangkag. Supaya maubrata. Wan mo't kit di isumot lang nga iso ti dagdagulitin da no meeting. Awan pa'y ganas adungag iti ibagbagada. Iso mapantalangan ni jay bangkag. Bayamida ngagmi-meeting. Wan, tamaamak tumala ang kadagiti kukumarik ti nagmimitingan da. Numapanak makimaritis kadakwada iti tersena ni Marikwanang. Una, saan ka ngayon tapay lang magtaktak ang makimiting? Inta nga rudan, tapno makaaduta iti maubra iti bangkag. Ay idauluam dagiti agluto ko raw. Nasasayat no maluto amin. Numalpas ti meeting. Saan kayo nagdanag ang kail? Da kami amin natanaw, dagraman dagiti BHW. Mabit lang dayta, tanalpasan na nagrit dagiti karnay. Madaman na malutluto dagiti daduma putahay. Ikargayon to amin iti disposable lunchbox. Tapno jay lagi waras inton malpas ti meeting. Una ang kail. Ang basit pa yung matinaur nung ataw, di barangay haul. Medyo basit pa ya. Nagapuak ijay ka, wampay ni pari badong ko ni Marituyang. Umuna kayo nga ro di jayain. Tada kami ti makam mo di tao yang kail. Diyata, nakaluto tayo, Chip. Agikarga tayo kadin iti disposable nga lunchbox. Una, kalpasan na. Ikarga tayo iti kartaon, tayo pantayo ni di barangay haul. Ay, saan nga ni namnama dagiti umay makimiting, dagayam iting na, numalpas ti meeting. Numaminsan, dayta iting, wano lamaw, ti arakan dagiti tattaaw. Sana jay meeting. Unay diyata nga itingan nga, Chip. Agbay sumay. Iso na panunot niyan titiagpakan. Tapno agbabawi dagiti sana nakimiting. Italaang man nga napanunot ni Kapitan nati agpakan, no malpas ti meeting. Kasangay ngamin niyang kail. Ay, Urekas kasanaw. Dong wen namat niyang kail. Awan mananda ka ba daw? Wano ni Marituyang amakimiteng, Maray. Ay, wen nga rod Ing garaw da manantikin na outlaw da ako nak no ada maangay amiteng. Ay, nasa umon, Maray. Imbag no ada ayuda ta alisto da ako nak. Kanulamot ko nam Ngam no maamwanda, nga ada makan, kalpasan ti meeting, ay, jak amaw no anya ti makunada. Mga no ibagada pa'y adi tay binagaan ida. Kayat nasawan, makan laeng ti kayat wano paglaingan da. Anya pa'y ngay no di kasta. Makapadismaya damot. Ngarud di da makimiting, tapno maamwanda kumamot, no anya ti pagmimitingan. Madama sigurong ti meeting ijay barangay hall ita ba daw. Ay, una. Agin lalaing manan ni parenting anak kay gamit yung mikroponaw asumanaw. Saan lang nga iso Pati dagiti kakadwa na kakagawan. Ay, kaano nga taayamot ang may sakto mga agsaw iyay. Di da ka mo ngamin ibutos dagiti tattao no agkandidato ka. Kumandidato ak sa manin Tanay, dandan ni manan ti panagbubutas. Apay no padasam nga agpaisaw. Tapno may saak met nga agsiga-siga iti barangay hall. Winsa. Tapno awagan daktumit iti kagawad badaw. Kan awagan dakmet iti konsihala. Nalpasan ti meeting,
Ngam awan at talaga ti may kada kabadong kan marituyang. Wen nga rod Ay, intakat tumulong nga agiwaras iti makan. Tain sang putmut tendakwarog ti makan. Sige ta, pinagpila mo't idan dakwarog. Maragsakan dalaunay, tadida ni namna mga agpakan ka, maray. Nagmayat tirik na. No makita ang maragsakan dagiti tattao aparanudak iti makan. Well, saan na balay? Ta isubli ni Apo, iti sa bali awagas. Timparanod mo kadagiti tattao, maribanang. Abab! Saan kayo nagdidinner round? Mabunungan kayo amain. Ado da ito'y naluto amakan. Kung nga agpeso, adot na lutong amakan, ngam agkanta kayo pa iti happy birthday para ka ni Kapitan. Ay, birthday ka ni Kapitan. Ay, naragsak akasangayo, Kapitan. Ay, agyaman ak unay kada kayo kabarangayan. Ay, agyaman ak met ni Banang. Ta isaw ti nakapanunot iti daytoy. Isaw ti nangipaparti iti baboy na. Iso nga inayon ko met ti dua adadakkel akalding ko. Agyag ni Kapitan! Anyaman nga tanti dengdengen tainton madamdam no sumangput tay jay balay. Yung kamang natangan ay ti saluyot di tayo igay. Ta isaw ti dengdengan. Nagrigat ti kastoy. Nagtrabaho ta iti bangkan. Ngam saluyot manang ti sidaan ta. Imbag di at dapay saluyot ang maala dito'y banggag. Nungay awan. Wunmat kit di Ay, agsidat ako mamot iti karne. Mauma akmutin iti kanayo na saluyaw. Ay katag sidatan to ay inton makalako ta iti mulat Inaktuman pa'y laumutang kin ni Marikwanang iti karnay. Saluyot la saluyutan, makauma. Bado, matanawam ka di dagiti tattao ang naggapo iti barangay haul. Wait, nay. At dami tap-tapayain da. Akasla disposable lunchbox. Kaya't asawon day ta, nga addadayaan ijay. Darasan ta. Bareng adapay makan ijay. Kasla basit meten ti tattao nga gapo iti barangay haul. Medyo adayon dagiti tattao nga datap-tapayaan na a lunchbox. Ay, darasan ta. Bareng adapay arid-aid anapat batay. Kakaisuna na bayag adita nakasida iti karnay. Intada! Ay sus, di nakidurun tamangan numaidugmamak. Ay, umunak man langay. Bareng saan pa'y anay baus. Na, imunan ni Badong ka. Ay, darasag bareng adapay maabutak. Apay nga agtataray ka nga itatabued yung. Anya ngay day tap-tapayaan. Adda ka di bay? Nag-adu ti imbunong di Kapitan, kalpasan ti mitiyang. Ha? Karne ti babuy kan kaldiyang. Kahit adapay ka din na batay. Ay, awanan tinabuat Ha? Idinalpas ti kaan, imbunong ni Kapitan tinabuat ta sayang kanono mabuang las. Ay, binunungan nanto pa amin nga nag-awid. Apay, san a meeting ayat imbagada? Ay, ibaga talangan ang meeting adya nga rod ti iting na, ta kasangay na nga mintad ta. Aya! Ay, di nakpay binagaan mo ti kumparek. Nagalas kitugali na daya kumpare kan. Apay nga ibagam nga nagalas ngay. Ing kapadasan natin agpakita ka ni Kapitan Inting, barang no adapay na buwate ijay balay dia. Ay, talaga mapanak. Kumpare kam di nakpay binagaan. Kasangay mo magayan paray. Di nakpay mo nalagay. Kaawatan asa nakmet anapatagken ka, kas kumparem, ta di nakmet nalagi pare. Nalagip ka, isungay mayak paray. Di ada meeting, di ka umay. Itata ada eating, ada ka. Ang pasensya na ta na ibusin ti makan. Ay, ikana mo ta paray. Kasangay mo pa'y mga Saan para selebrasyon ti kasangay ko na ito'y pare. Ha? Pinakan ko la dagiti imay nakimiting. No imay ka nakimiting, di ada kumamagkinan kan inyawin mau. Iso nga gawin kan, ta saan ka nakimiting? Awan ka di timpadiguda ken ka akarnay badaw. Nagadu ka no ti karni ijay barangay haul, tabasit ti taaw. Ay, awan.
Para kanu kadagiti nakimiting da dya karnay. Sayang, tasaan ta na pa nakimiting. Ay, sayang talaga. Si kanto mga main. Makasidata kumamutin iti karnita. Ay, saluyot man lata nakamulagatan ti sidaan ta. Ay, wala. Kaya nagwing-wingiwing nga ukra. Ay, sayang nga talaga. Sa payado kanu ti imbunong da. Ay, natatabadong kan na toyang. No, adda ngamin meeting iti barangay. Mapan kamot makimiting. Takasta tinasaya at abu marangay. Kan tapno may ranod kayo mat. No, adda pagsayatan. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti Sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Puklay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.